Te Mauri was uh, composed by all our tamariki in Te Rōpū Te Puaha o Waikato. Uh, we needed a, a choral to sing for the regionals in 2006, I think it was. And uh, all our tamariki went out by the river, Waikato River, and um, composed that waiata. The tune is uh, to For God So Loved the World, He Gave to Us His Only Son. Um, we, majority of us knew the tune, so it was easy to put the words to it. And um, they did that right beside the Waikato River. E pānui ngā, ngā kōrero o te waiata nei, e, e, nā, nā Pumi tēnei waiata i, i tito. E, e, ki ahau e pā ana ki te whaka, te whakatū poukai i roto o Tuakau. Hei honohono i te waka o Tainui me te waka o Ngāti Porou. Kia Te Puea me, me Apirana. Nā, i te tahi, te tau 1947, i roto i te pono, te, i te, te tika, i te aroha ka tū he poukai i roto o ngā tai e rua. I Tuakau. I Tuakau. Ko ērā ngā, ngā, ngā kupu o te waiata nei, ā, tautokongia atu e, e Tūra, mō tō mātou whaea, te pouherenga waka i Tāmaki. Kia mau! Whakahia! Ko ngā tai e rua. tīmatatanga pū, nā Te Puea tonu te nuinga o ngā kupu o tēnei waiata i whakariterite mai. Heoi anō, he mea, he mea kapo kau ake i ngētehi o ngā kōrero o roto tonu o ngā takiwā o Waikato nui tonu. Ana, i te tino tīmatatanga mai i tuhia mai te waiata nei mō tana tungāne mō Te Rata, mō Kīngi Te Rata. Ā, ka mutu, ka mate a Te Rata, ā, ka noho ko E Noho Korokī. He mea, he mea whakatairanga rongonui nei i a Īnia Te Wīata mā. Ā, i ō rātou nā hāereere haere, E Noho Korokī, te hīri o Waikato. Ana, ka mutu, ā, ka mate atu a Korokī, Ka hoki mai anō ki runga ki tana tamāhine, ki a Te Ātairangikaahu, engari he roa rawa tērā kia e kore e ū ki te rangi o te waiata, nō reira i whakapotopotohia ake kia e noho e ata, ā, kia hei, hei waiatatanga, ā, mō tēnei waiata. Nō te 2006, ka, ka pō ki runga i a Te Ātairangikaahu, ka ara te rā ki runga i a Tūheitia, ā, nō reira, i konā, ka whakarerekē ake anō kia e noho Tūheitia. Ko te pūtake o tēnei waiata, kāore nei mō te Kīngi anake, engari he mea whakaoraora i ngā tikanga o ngā mātua o ngā tūpuna. He nui ngā hōhonutanga kei roto i te waiata nei. Ia te whiti, ia tata pea ia te rārangi, he poto engari he hōhonutanga o reira. I think Mum and several others have contributed the verses to that waiata. We did it when we went down to uh, the opening of Waiwhetu Marae. That's right. Puketapu. Āe. I te wā i a mātou e wānanga, ko te whakanui i mua i te, ko te whakanui i tētahi kaupapa i Tūrangawaewae. Ka paketihi ngā kaumātua nā, i reira ka titongia tērā. Nāna i tuhi, i reira au te wā i a ia e tuhi ana, and he would just mau ia i tana kitara, ka kī, nā, kia tere i whara, nā, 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 ko ngā kupu, alright, we'll, we'll write this one down. Ko te mea pai ki a au, involved everyone, nē? I aua wā rā, mehemea haere ana ki te poukai, ki whea rānei, mehemea ka haere ki Tauranga, ā, ka noho tonu mātou i tēnei taha i te mutunga o te kai, nē? And all the time ka tīkina atu a Pumi i tana ki tāna, kua mōhio koe, kua hiahia i te hanga waiata, te tito waiata. Nā, ko ngā mea i noho i roto i taua rōpū i te haerenga o ngā poukai, ko Piko, ko Te Aue, ētehi tāima ko Puahaere, te old lady raka, te, te sister a Rangitaiki, a ko Hau, me te tamaiti nā, nā Piko i atawhai. Nā, koirā hoki mātou, only about six or seven, and kātahi ka rongo te, te katoa, oh, everyone wants to learn. It was good. Um, engari ko ngā kupu i konei, e mōhio ana au, uh, ehara ēnei kupu, uh, ko ngā kupu uh, tuatahi i, i tito Pumi. He rerekē anō ngēnei kupu. Tirotiro, tirotiro ana au i te, i te ata nei, ah, nō whea hoki ngēnei kupu? Ā, he pai ahakoa kua tīni ngā, ngā kupu, o he maha. He maha kua ngaro ki, i, i te mea, he maha ngā ra, ngā, ngā ara kua uru mai ki roto. Te āhua nei e, te āhua nei e haere ana te mihi o ngā, o te waiata nei ki ngā wāhi o Kāwhia, kāore he raruraru ki tērā. Kāore i raruraru ki tērā, engari he, he maha tonu hoki ngā kupu kei te ngaro. Engari he pai ana. Ngā putiputi o ngā marae, tēnā waiata e pā ana ki ngā, ngā wāhine te nuinga i, ko haere, i haere ki tērā reinga, ka tuhi pumi tēnā waiata mō te rauna ana, anō. Ka kōrero Pākehā ahau ki tēnei, nā te mea, oh, tino hard case. Um, we got to uh, Parawera, Poukai, and then um, our speaker got up to speak, and then one of our darling aunties, Auntie Piko Munro, she says, right girls, this is our waiata. And we hadn't learnt it really, we had just gone over it. And that was our waiata, ngā putiputi o ngā marae. That's the whole reason why he wrote it. Ko ngā putiputi ko, ko mate nei, ko kore rātou. Ne? Is those real flowers of that time. The motu was invited, must have been to Mahinaarangi. The motu was invited, one of those waiata was for in recognition of the motu. Pumi i tuhi tera, tera waiata mo te katoa o ta, matou i haere torere, whakatohe, torere i te wa ka i haere matou mo te te hui Te Haika o Tainui.